Cerita, Raka sedang tidur sendirian di rumah pada malam hari ketika tiba-tiba ia mendengar suara-suara aneh yang membuatnya takut. Tiba-tiba, Raka terbangun dengan wajah kebingungan dan sedikit takut. Apa itu? Aku pasti bermimpi. Raka berkata dengan ragu. Raka mendengar suara berderit dan seketika itu dia tersentak bangun dari ranjangnya. Tidak, ini nyata. Ada sesuatu di sini, Raka berbisik. Dengan hati-hati, Raka keluar dari ranjang dan berjalan mendekati pintu kamar tidurnya. Langkah kaki Raka bergema saat dia melangkah ke lorong yang remang-remang. Lampu mati. Kenapa sekarang? Raka berkata dengan frustrasi. Di ujung lorong tampak sosok gelap yang nyaris tak terlihat.